And the shop is called Infinite Beauty. なんて言うんですか、インフィニティ。永遠の美しさという名前です、お店の名前が。Infinite Beauty. 永遠の美しさ。And so we always stop at that shop. で、私たちはいつもそのお店に立ち止まります。We are looking for the same thing. だって私たちだって同じものを求めているんです。 And there's the shop owners, they have these little packets. I don't know what's inside. I haven't tried it yet, but apparently it's supposed to give you infinite beauty. そしてそのお店はいつもなんか小さな袋を配ってくれるんです。その袋の中には間違いなく永遠の美が入ってるはずなんです。 They give you a little sample you can take. で、ちょっとしたサンプルを配ってくれます。Indicates that everyone's looking for this infinite beauty. っていうのは、そのことは何を意味するかというと、すべての人が永遠なる美というものを求めているということです。I want to be infinitely beautiful. 私は永遠に美しくありたい。And I also want to see someone who's infinitely beautiful. そして永遠に美しい人をまた見たい。This is the real desire of the soul. これが魂の本当の望みです。Krishna comes and he shows his infinite beauty. 我々になって永遠の美しさとはどういうものかというのを見せてくださいました。Many times people say, "Oh, you can't see God." で、神を見ることなんかできないよという人がたくさんいます。Or they say, "God, yes, there is a God, but we can't describe him." いるよ、いるけれども、そんなの見ることを説明することはできない。 But the Srimad Bhagavatam describes it. しかし、シューマダ・バーガータムではきちんと説明をされています。And the description is the Supreme Personality of Godhead, で、クリシュナは思考人格出身である。 beautiful eyes, で、その子で、美しい目をしていらっしゃると説明されています。 and his face and his form. そしてどんなお顔かどのようなお姿かも説明されています。 Have seen that form, attracted that they don't want to stop looking. その姿を見た人というのはもうあまりにも美しくて取りつかれてしまって、もう他のものを見たくなくなってしまう。In fact, devotees in Vrindavan, 実際クリシュナ、ブリンダーバに住んでいるクリシュナのデボティが、 they criticize Brahma, who creates the bodies in this universe. で、この、宇宙のいろんなものを作ったブラマーのことを非難しました。 And they say, why did you create a body where there's eyelids that blink? どうしてこの瞬きをしなきゃいけない目なんか作ってしまったんだ。 This blinking, it blocks our vision of Krishna's beautiful face. 瞬きをしている間、クリシュナの美しい顔を見ることはできない。 Poetry. これは詩ではありません。 This is an actual feeling of someone who's seen infinite beauty. その永遠の美というものを本当に見た人の本当の感想なんです。 Because we're searching and searching in this world, and sometimes you think, there it is, the most beautiful thing. 私たちはこの世界の中を探して美しいものを探して、そうしてやっと見つけた。そしてそれが、なくしてしまう。 It changes. 変わってしまう。 Or you see it the next day and say, oh, it doesn't look so good today. または、その日は綺麗と思ったけど、次の日見たら、そんなに綺麗じゃないなと思う。 Beauty is not like け that. れど、クリシュナの美しさっていうのはそういうものじゃないです。 Actually, every time the devotees see Krishna, he becomes more beautiful. クリシュナは見れば見るほど美しいんです。 And Rupa Goswami says it's not because their mind changed and they're seeing Krishna in a more favorable light. で、ルーパ・ガサミはおっしゃっていますけど、クリシュナはなぜそれが変わるかというのは、その人の見方が別に変わってくるわけではない。 Becoming more beautiful. で、なぜかというと、本当に実際にクリシュナはもっともっと美しくなっていらっしゃるからです。 And his devotees also become more as they're seeing Krishna. そしてまた、献身者の方もクリシュナを見るともっともっと美しくなっていきます。 And therefore, it is necessary for Krishna to come into the world, see him, and then we can hear about his beauty. ですから、クリシュナがこの地上にいらっしゃって、私たちがクリシュナの美しさを聞くということが必要だったんです。 Or rather, I should say, first we can hear about him, and then we can come to see him. で、まずこう言いましょう。まずはクリシュナのことを聞きましょう。それから見れるようにしましょう。 So, there's a way in which Krishna comes himself, comes personally. で、クリシュナが自らご自身で現れる方法があります。 And he also
comes as many different avatars. それからまたいろんな化身になって現れるという方法もあります。When Krishna speaks, the words that he speaks are especially powerful. で、クリシュナが話される、そのお言葉というのは特に力があります。So first I want to mention まず一つ教え that ていきたい。 Rupa Goswami says この言っておきたいことがあります。ルーパゴスワミはこうおっしゃいました。it comes in many, many different ways in this world. クリシュナはこの世界にもう数えきらないぐらいの回数いらっしゃる。 And one of the ways he appears is in the form of the deity. で、その中の一つはディーティ、ご神体となっていらっしゃる。All the other different ways that Krishna appears in this world, the avatars, Krishna himself, merge into the body of the deity. そして、その数えきれないほどのたくさんの方法、手段で現れていらっしゃいますけれども、そのたくさんの心臓でない方法、例えば化身であるとか、いろんな姿、それはすべてこのご神体に溶け込む一ついう部数。Yes, one of the other ways he says Krishna appears as Antaryami, or God within the heart. 言い換えれば、その神はこのハートの中にいらっしゃる。So Krishna himself, Antaryami, all the different avatars, they all enter within the deity of Krishna. すべての生命体のハートの中に入る。そしてすべての化身がこのご神体の中に入っている。So when you come to see Krishna in the temple, you're seeing everything you can see. ですから皆さんがお寺にいらっしゃる、そうしてこのご神体を目にする。そうするとその皆さんはすべてを見ているということになります。And in the Gita, Krishna says, if you offer me with love, a leaf, a flower, fruit, or water, then I'll accept it. そしてクリシュナはバガバタギターの中でおっしゃっています。愛と献身を込めて私に捧げるならば、水でも花でも葉っぱ一枚でも私がすべて受け入れる。So it's very practical that we can actually learn to be of Krishna. ですから私たちはクリシュナの美しさの、評価する、その進化を認めるということができます。But in the beginning, it takes some practice けれども、最初のうちはちょっとした修練が必要です。because my senses have a taste of real things. というのは私たちの感覚が物質的な味はまだ覚えているからです。I come to see Krishna in the temple and after some time become tired. 例えば、初めのうちはテンプルに来るの楽しいんだけれども、でもしばらくしたら飽きてしまう。そういう人もいます。And then think, now I want to go play a video game. でもちょっと飽きてしまうのはもう、じゃあもうビデオゲームしよ More interesting to me う。だってビデオゲームの方が面白いから。because the senses become addicted to these material things. というのは、感覚がこういう物質的なものにもうずっと慣れ親しんで中毒になっているから。So the process of devotional service is described in the Narada Pancharatra. で、ナラダパンチラナタの中に、献身方針の絵が書いてあります。Sarva pari nirmuktam tatpratena nirvalam rishikesha sevanam bhakti ruchate. Form service to Krishna with our senses. 私たちは自分の感覚を使ってクリスチャンの奉仕をする。We perform that service, our senses become purified. そしてそういう奉仕をすると私たちの感覚が浄化される。And as the senses become purified, we see Krishna's beauty more and more. そして私たちの感覚が浄化されればクリスチャンの美しさをもっともっと見ることができる。We can appreciate Krishna more and more. そしてクリスチャンのもっともっと進化を認めることができる。And this is very important. これとても重要なことなんです。 This must be done 絶対そうしなければならないんです。 because when I leave this body that I'm in now, なぜなら私が今この入っているこの体を去るときは、 whatever taste I have, どんなものでも私の味わってる味わいは、 material nature will give me a new body to take that, to enjoy that taste. で、私にくれる物質の中にその味わいを一緒に持っていくんです。So Krishna says in the Gita, Yang yang vapi smaran bhavam devaram tantami vaiti konteya sada tat bhava bhavita.
whatever taste you leave this world with, whatever you're very interested in, wherever your heart is, yourself in this world, beyond this world, when you leave the body, he said that you will get in your next life. You'll start over with that again. そして、この物質のこの体に入っているときにどんなものであなたが味わっているもの、とても関心を持っているもの、とても執着しているもの、それが次のあなたの体になるんです。So, as a bhakti yoga, devotional service is very powerful. ですから、このバクティヨガ、献身奉仕というのはとても強力です。By chanting the holy names of Krishna. 特に、ハリクリシュナの聖なる皆を唱えるというのは大変力があります。By practicing that. で、それで、修練をいたします。And by hearing Srimad Bhagavatam. そしてシュリマダバータも聞きます。That means you have some of the volumes in Japanese of Bhagavatam. バガバタの日本にも一巻はありますよね。また皆さん、クリシュナブックもあります。These stories about Krishna and the instructions from Krishna. そしてクリシュナのなさったことを聞き、そしてクリシュナの教えを聞く。And by associating with devotees. そして献身者と交際をする。By visiting the holy places like Vrindavan, Mayapur. ブリンダーバンとかマヤプールのような聖地を訪れる。And by worshiping the deity. そして、ご神体を崇拝する。I just named 5 things, right? 今私5つ言いました。Let's hear them back. The 5 things I mentioned. さあ、この5つ、もう一度思い出しましょう。Number 1. 1つ目は、Chant Hare Krishna. Number 2. 2つ目は、Hear Srimad Bhagavatam. シマダートも聞くこと。Number 3. 3つ目は、Associate with devotees. 献身者と交際すること。4つ目は、Vrindavan or マ Mayapur. ヤプールのような聖地を続ける。 And number 5. Worship the deities. Now, Chaitanya Mahaprabhu said that there are 64 items of devotional service. で、シュチャイタヤマハプラブをおっしゃいました。献身申しには64通りある。Out of those 64, 5 are most important. その64の中でこの5つが一番。And he said that even if you don't have faith in them, で、たとえあなたがそれに信念を持ってなかったとしても、if you have a little contact with them, ほんの少しそれと交わっているだけで、and you're not offensive, そしてあなたが侮辱的にでなければ、口調を犯してなければ、then very quickly you'll make advancement. そうすれば、すごく簡単に、向上することができる。So, in the Srimad Bhagavatam, Karabhajana Muni, who's one of the 9 great sages, で、シュワルバータムは、いいですか、シュワルバータムはこの9つのうちの一番大切なものです。you know, there's in the 11th canto of the Srimad シ Bhagavatam, ュワルバータムの11巻、this is teachings of 9 great sages. 9人の偉大な聖者の教えがあります。 They're sons of 彼はリシャバデーバの息子たちです。 100 sons. リシャバデーバには100人の息子がいました。 9 of them became these 9 great sages. そのうちの9人が偉大な聖者になりました。 Kavi Havi Antariksha Prabhuda Pipalayana, Tamasa, Drumala, and Karabhajana. These are the 9. で、これがおっしゃったのが9人です。私に見る、I can repeat. Okay, so one of them, Karabhajana Muni, talked about how Chaitanya Mahaprabhu would appear in this world. で、そのうちの一人、カラバタのムニが、シュチャイタンヤの偉大さを語りました。 And he said, one of the verses he said about Chaitanya Mahaprabhu in Kali Yuga. で、そのうちの一つが、カリユガに現れるシュチャイタンヤマハプラブのことです。 And about chanting Hare Krishna. それから、ハレクシナを唱えること。 This verse, you're going to become very happy. そしてこの節のことを皆さんにお話しますが、聞いて皆さんもとても幸せになると思います。 So if you'd rather not feel happy, please cover your ears. もし幸せになりたくないんだったら耳塞いでください。Or you can go outside just for 2 minutes. それから2分間外に出てください。言いましょうか。 Okay, so Karabhajana Muni said, Kalim Sabhaji Antyarya Guna Gya Sarabhagina. He said, first of all, that those who know the essence of everything, すべてのエッセンス、真髄を知っている人、
they know that Kali Yuga is a worshipable age. で、その人は、カリユガというのは、崇拝するに値する時代であるということを知っている。Tananina Sarvaswarto Bilabhite. Because in Kali Yuga, by doing Sankirtan, by chanting Hare Krishna and spreading the chanting Hare Krishna, all your spiritual and material desires. というのは、カリユガではサンキルタンをすることによって、すべての望みを叶えることができる。Sarva Swarto Abhilabhite means any desire you have will be fulfilled by Sankirtan. で、どんな望みなり持っている望みはサンキルタンをすることによって叶えられる。Here's one thing that is an absolute fact I'm going to tell you. で、人の中で一つ絶対に、真実だということがあります。There's only one way to be happy in this world. で、この世界で幸せになるのはたった一つしかない。And it may sound funny what I'm going to say, で、これは私が言うのちょっと変かもしれませ but ん。 you have to perform sacrifice for God. でも、それは、神に苦行しなきゃならない。And the human body is specifically made to do sacrifice for God. この人間の体というのは特に、神に奉仕をするためにできているんです。And when people don't know this, they suffer so much. で、そのことを知らない人は本当に苦しみます。They can make billions of dollars, それも払ってね and they can build a big house, and inside it's all made out of gold. そしてものすごい大きな家を建てて、家はもう全部金でできている。 Suffering inside, それでも心の中は苦しいです。 just like a bird in a cage that gets no food. で、それは鳥かごに入った鳥はご飯を食べてないのと同じです。 And the man comes and every day polishes the cage, and the bird inside said, "I'm hungry, I'm hungry." And the man keeps polishing the cage, but gives no food. で、鳥を飼っている人は毎日やってきたらピカピカにカゴを磨いていく。しかし中にいる鳥はお腹すいた、お腹すいたって言うんですが、食べ物は与えない。Little sacrifice for the supreme. Immediately, at the very second, one begins to feel happiness in the heart. しかし、ほんの少しでも祝福主に奉仕を使える。そうすると、もうその途端にハートの中は幸せになります。More and more sacrifice for God because you realize this is real happiness. Then you get knowledge. そして、もっともっとその奉仕をする。なぜなら、それが本当の幸せだと分かるから、もっともっと奉仕をする。それと、実際に、知識というものが与えられます。You also get detachment. もう執着にもなります。 This is very valuable. これはとても貴重なものです。 The reason I suffer in this world is because I'm attached. で、どうしてこの物質世界で苦しいか。それは執着しているからです。 And I can't stop being attached. で、その執着というのがやめられないんです。 But when I do sacrifice for God, I get knowledge and I become detached. でところが、クリスチャンに奉仕をする、思考主の奉仕をすると、幸せになる。そうして、もう執着になるんです。 And from there, I can do more sacrifice. そして知識を得るんです。ですから、そこからもっと奉仕をする。 And if you do the right sacrifice in this age of Kali, カリユガで一番のその苦行となる奉仕。それは you can attain the highest available in the universe. そしてこの宇宙でも最も最高の目的に達することができる。 That's why Karabhajan Muni says, those who know what you can get in Kali Yuga through the Sankirtan sacrifice say this is the best age. ですからその無には言ったわけです。このカリユガというのは最高に崇拝するに最高の時代であると。 Even though it's the most sinful age, it's the worst age for religious practice. そのカリユガというのは宗教的なものを修練するに最も低落した最低の時代ではあるんですが、 Those who know the secret of Kali Yuga, they become very happy. そのカリユガの秘密を知っている人はとても幸せになります。 Do you all feel better now? Now you know the secret. So this ISKCON, これはイスコンという組織です。 where anytime you can come into this place and you can perform these 5 very important aspects of devotional service. この場所には皆さんいつでもいらした結構です。そうして、先ほど申し上げた5つの奉仕のどれでもやってください。 This may not be the most impressive building in Tokyo, 東京で一番、とても素敵な魅力的な建物じゃないかもしれません。 there are bigger buildings than this, I もっと think, もっ in と大 Tokyo. きなビルがいっぱいあります。
more important place in Tokyo. けれど東京にここほど重要な大切な場所はありません。 And you can go around and do a survey everywhere in Tokyo. 東京いろんなとこ行ってみてください。 You can start with all the small places でいろんな小さいところいろいろ行けます。 and find out what is your highest conception of life. そしてこの人生の最も高い概念は何だろうか。 99% of the places will say, oh, we don't have any conception. We're just making a living. 9% 以上答えます。いや、そういうも最も最高のものではない。私たちは別にただ暮らしているだけですけど。 And even if you go to other religious institutions, yes, you can become zero, give up all desire. で、他のいろんな宗教団体に行く。そうすると、こう答えてくれるかもしれません。はい、無になってください。そうすれば全部大丈夫ですよ。 And if you go to the biggest buildings in Tokyo, そして東京で一番大きなビルに行ってみてください。 they'll have no idea what is the goal of life or how to attain it. で、そこに行っても、人生の本当の目的は何か、どこへ行けばいいのかということを知っている人はいません。 But here we have an acharya. けれど、ここにはアーチャーリアがいらっしゃいま His す。 Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami それ Prabhupada. が、孫子エセバックルンシュラ・プラブパータです。 He's bringing the clear, very straight message from Krishna. で、彼はクリシュナの本当にクリアな、わかりやすいメッセージを与えてくださいました。 And even a child who lives in this organization, the highest conception of the Supreme. そして、この組織にいている団体にいている一番小さな子供で、わずかな小さな子供になってもクリシュナのことを完全によく知っています。 So I want to encourage all of you in two things. ですから皆様に2つのことをお勧めいたします。 One thing is to give your whole heart and concentration to doing sacrifice for God. 一つは、どうか皆さん意識を集中して、クリシュナのために何か釘をしようとして、捧げようとしてください。 Because it is a fact that is the only way to be happy. なぜなら、幸せになるにはその方法しかないからです。 And the best of all sacrifices is Sankirtan. そして、その最高の釘というのはサンキルタンです。 So give attention to your own chanting. ですから、皆さんの唱えること、それに全部の集中力を与えてください。 And hear Srimad Bhagavatam and Bhagavad Gita every day. そしてどうか、シーマルバード、またバガバットギーターを毎日読んで聞いてください。 And the second thing is to go and give it to other people. そして2つ目、それはどうか他の人にそれを配ってください。 This is an even higher sacrifice for God. これは神への奉仕のより偉大な奉仕です。 To give other living entities who are in ignorance the opportunity to take to Krishna その consciousness. まだ無知の中にいる生命体にクリシュナを知る機会を与える。In the Gita, Krishna says, one who gives this to other people is the most dear to me. そして、バガバットギーターの中でクリシュナを知られています。人にクリシュナを与えるもの、その人は最も愛しい。 So if you do these two things throughout your life, then you will attain complete perfection. ですから、この人生であなたがこの2つのことをできれば、完全に、やることができます。 Om Tat Sat. Owarimashita. Ijo desu. Now I'm going to sit on this chair, はい、ここで if there's still time, Yes. and I'm going to take some reflections to start with. Reflection is not a question, but it's something they heard that was interesting or that was important. They can say that. では私はちょっと今から椅子に座らせていただきますが、その間に皆様から、これを聞いて、今のお話を聞いてどういうことを感じられたかということをお聞きしたいと思います。これは質問ではありません。皆様が今聞いてどう感じて何を思ったかということをどうぞシェアしてください。I don't know what you heard from what I said. I don't know what you heard, what things you heard. どういうことを耳にしたか、聞いたかということが分かりません。 So please tell me one thing that you heard that you remember. ですから今話したことの中で皆さんが覚えてらっしゃること、一つでもいいですから一つおっしゃってください。 Yes, Omkar Prabhu. Unlimitedly beautiful things. 私たちはもう無限に美しいものを見たいと思っているんだということです。Yes. はい、クリシュナに奉仕を
するようにっていう言葉が印象に残りました。 And, ほんの少しでいいから。 and even a little thing that we should sacrifice for Krishna. もう少しください。皆さんどうぞ一つずつ言ってください。はい。 If we see the deities, then we see everything. Krishna, all of Isn't that amazing? Uh-huh. We just read that in the Yes. Madhya これす Bhagavatam. ごいと思いませんか？今私がおっしゃったのは、ご身体を見たら全てを見ているということ。素晴らしい。 Antaryami, all the incarnations, all the vyuhas, 全ての化 everything 身、 there クリシュナ complete. ご自身、全てがこの中にあるんです。 Right here in すごいことです Tokyo. ね。それが That's この amazing. 東京でここで見られるんですよ。これは素晴らしいことです。 And we can dress him. We can bring him そしてそ food. のクリシュナにお洋服を着せて、そしてご飯を食べていただくこともできるんです So よ。 it's important for people in Tokyo to be able to just come in and just whatever, just come in here and seek Krishna, and they get this. ですから、ここに来て、そしてなんであれもクリシュナを見て、もう何でもいいんです。これもう見るだけでも、これはすごいことなんです。 And I could say, seen any more deities than Radha, more powerful and beautiful than Radha Govinda. じゃ Anyway. ない。私は、ここのラダ・ゴビンダ、真ん中のご神体ですが、これほど美しい地域を見たことがないと。 We should try to bring people here. Just come see. I just want you to see the divine couple. They're right here in Tokyo. You come see them. You know? その綺麗っていうその強力な力のあるディープを見たことがない。だからどうか見に来てください。 And Mataji, and Yes, our mission is serving Krishna is spread the holy name like Harinam Sankirtan, distribute books, and chanting holy name on the street. yes, yes. ですから、聖なる皆本などを道端で人に配る。 Everywhere in the world, people are waiting. そうなんです。世界中で人々が待っています。 They're waiting for something to happen. 何かが起こるのをみんな待っているんです。 Good things happen, いいことが起こるときもあります。 but most of the time, bad things happen. でも、ほとんどの場合、良くないことが起こります。 And people are always afraid そして人々はみんな怖がっているんです。 because even when good things are happening, 起こっても、 they're always thinking, uh-oh, something bad's just going to happen next. 今は良くても、なんかきっと悪いことが起こるんじゃないかとみんなは心配してるんです。 And when devotees go out into the world to meet people and give them the holy name literature about Krishna, it relieves their anxiety. で、人々、献身者は外に出る、そして、本を配る、聖なる皆を配る、そして、人々のこの、不安というのをなくしているんです。 One thing about going out, はい it's a little scary. ごめんなさい。外に行って配るということを、人は怖がる。献身者はやっぱり怖いです。で、実際外に出て配るっていうのはなんか怖いもんです。 Like right now, if I said, let's just all go out and meet some people and give them some books about Krishna. 皆さん外で出て、その人歩いてる人に本を配りましょうって言ったとします。 Some of us might say, oh, I just remembered my mother was calling me. そうすると、皆さんの中には、お母さんが電話してくるんだった。 I think I have to have a peanut butter and jelly sandwich. For ピーナッツバターとジェリーサンドサンドしかいないといけないしとか。 the mind wants to stay in some kind of a comfort area. 心ってのはなんかこう安心なところにいたいと思うものなんですね。 But here's another secret でもここにまた別の秘訣があります。 for happiness 幸せのための秘訣です。 and sacrifice. そしてその釘です。 If you can learn to be uncomfortable while you're in your comfort zone, if your comfort zone makes you feel uncomfortable, 楽なところで楽じゃない感じ味わうことすごい大切です。楽じゃないところで、楽なところで楽じゃないことは味わうことか。 and when you feel comfortable only when you're out of your comfort zone, で、外に出て、それで一番楽じゃないところですごい楽を感じすることは味わうことはそうか。はい、そうですね。そう。だからこの楽なところで、楽じゃないことを感じること、そして外の楽じゃないところで、その安全を感じることですね。who's
who's moving forward in life in any discipline has to live a little bit on the edge. You have to be So もし進歩したかったら快適に you have to take some risk. You have to be outside the comfort. OK だからその進歩したかったら、向上したかったら、ちょっとばかりのそのリスクは負わなきゃいけない。ちょっとは何かを犠牲しなきゃいけないんですね。But we find when devotees go out to distribute books, they become addicted to this feeling of depending on Krishna. ところが、その外に出て本を配る献身者というのは、このリスク、このクリシュナに祈らなくちゃいけない、頼らなくちゃいけないというこの感じにもう酔ってしまう。それの中毒になってしまう。So I highly recommend that at least once a month, community comes together and goes out to give out prasadam books in the holy name. All together, whole community, everybody. ですから私は皆さんに推薦します。1ヶ月に1日だけです。このコミュニティのみんなが集まって、本、プラサード、聖なる祈りを配る。And doesn't mean you have to do anything. It doesn't mean you have to produce any result. 別に何もしなくていいんです。別に何も結果を作らなくていいんです。And it doesn't mean you even have to stay very long outside. 別に長いこと祈っているわけじゃないんです。Cross beyond the steps toward the temple to go out, even for 5 minutes. 少なくとも5分だけでもいいんです。このテンプルを出て階段を降りて、この通りを渡って。When you do that, you overcome fear and you walk out to try, start to get blessings of Lord Chaitanya. というどうしたかと言いますと、そのリスクをその外を出て、ほんの5分間、それによって、クリシュナの祝福を得ることができるからなんです。What you brought up is very important. These things together, ですから、今、ハリナマンナスが言ったことと貴重なことです。chanting Hare Krishna and teaching others. ハリクシュナを唱えること、そして人にそれを教えること。It's like there's rice, which is a good food, right? これは、例えばご飯、お米とても素晴らしい食べ物ですよね。皆さん、お米大好きですか？ Okay, let's just ask the Japanese. Anybody who's Japanese, do you like rice? Yes. Everyone who's Japanese, raise your hand. はい。日本人ってもうご飯みんな好きだ、ね。ご飯が好きですか？はい、好きです。いい食べ物ですか？はい、yes. Okay, now everyone who's Indian, raise your hand. じゃあ、インド人の人手を挙げてください。インド人の方。Raise your hand if you're Indian. はい、インド人の人手を挙げて Do くだ you さい。 like rice? 皆さん、ライス好きですか？ You like rice? ライス Okay. 好きですか？ Rice is universally appreciated. じゃあ、ライスっていうのは宇宙全体で好きな、好まれるから。 Now, how about beans? Anybody like beans? さあ、豆は好きな人いますか？ Doll. Who's the young man in the back in the blue? ブルーの服を着た若 What's い your 方。 name? あなたの名前は？ Huh? What's your name? シャルマン。シャルマン。He's Sharma. You like beans? You like doll? Say yes. Say, I like doll. I like beans. Doll. I like that. Good. Give him a hand. シャルマンさんは誰が豆が好きだと思う？ Rice is a good food. 米は美味しい食べ物、いい食べ物。 Doll is a good そ food. して誰もいい食べ物、素晴らしい。 But when you put the two together, そしてこのダルと豆を一緒にすると、 you get a superfood. これはもう素晴らしい特別なことで This す。 is written in Jamuna's cookbook, このことはヤムナの料理の本に書いてあり famous ます。 cookbook called Lord Krishna's Cuisine, シュクリシュナの数 about rice. で、その本の、ライスの、セクションに書かれてい She ます。 says when you combine rice and beans, you get 42% more nutrition. ご飯と豆を一緒にしたら 42% 栄養が勝るそうです。増えるそうです。 So now, chanting is very good. で、チャンティングというのは素晴らしいです。 Reading and hearing is very good. で、読むこと、聞くことというのは素晴らしいです。 Distributing books and chanting outside is very そ good. して外の本をこれも素晴らしいことです。 But when you put the two together, でこれを2つ一緒にしたらどうなるでしょう？ you get a super sadhana. 素晴らしいサウナができて And to have a powerful community, a powerful devotee community, you have to have super sadhana.
そしてこの、素晴らしい、強力な組織団体を作り上げるためにはスーパーサダナが必要です。Happened in 1973. 私は1973年にシュラ・プラッパードにお会いしました。 I was in San Francisco, 私はサンフランシスコにいました。 and our Sankirtan book distribution party came to meet Prabhupada. で、サンキルタンのパーティーがプラッパードに会いに来ました。 There were 7 of us. で、私たちは7人一緒にいまし And た。 our temple president told Prabhupada how we were distributing books. で、プラッパードが、テンプラプレゼントがプラッパードに私たちがどんなふうに本を配っているかということを説明しま He した。 told them how many books we were distributing, そしたら、プラッパードはおっしゃいました。何冊配っているんだと。 how well we were doing. で、どのように、配っているかと。 And Prabhupada looked at us. プレゼントがそれを説明したんですね。そしたら、プラッパードは私たちを見て、 And he said, You must also read my books. そしてプラッパードにおっしゃったのは、ところであなたは私の本読んでいますか He said, These books are not just for selling, この本というのはただ売るための販売するためのものじゃないんですよ。 they're for you to read and become pure devotees and go back to あ God. なたたちが読む、そして純粋になる、そして精神世界に帰る、そのための本なんですよとおっしゃいました。 So, a couple more reflections. さあ、あともう少し、はい、 At that time, were you reading those books? Yes. And we were reading diligently. So, we were very happy to receive the instruction because throughout the years we saw that many people worked very hard, but they didn't read. 当時はですね、ものすごく一生懸命奉仕をするけれども、読むことができない人が多かったです。 My question was, the reflection was before the. Like in other ages, sacrifices were very difficult and very expensive. But in Kali Yuga, it's free. Sankirtan, we don't have to pay anything. We don't have to risk anything. 何もお金を払うこともない、何のリスクもない。そうなればいいと。 Yes. There's a good age. You get big そう discount. なんです。素晴らしい時代 in なん Kali で Yuga. す。 This is called dispensation. Means that it's special allowances given because it's Kali 片 Yuga. 岡さん、Yes. Okay, sorry, one minute. 片岡さん、ちょっと待って。I really wanted to introduce him to, he's Mr. Kataoka, he's blind, but he started to come because I tutored him and on the Sankirtan, and he's a guitarist, musician, and he comes every Sunday and plays guitar with us. よろしくお願いします。はい。ありがとうございます。素晴らしいね。ありがとう。Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Haribo. Thank you, thank you. Thank you. Okay, ありがとう。はい歴史が。Hare Krishna. I think what I took away, the one word I really took away from what you said was every day. Every day, reading books, every day chanting. And I have found for my own life, it's helping me so much. I've been trying to memorize the songs, and I was so frustrated in the beginning, thinking, how am I ever going to memorize these songs? And I've started to do them in the morning, and now they're just beginning to stick. And I'm getting more absorbed in it. It's just, this is absorption. It's not like I'm sitting there just memorizing. There's a feeling, there's like a readiness in the heart, like it's saying, yes, let's do it now. I want this. Let me translate. 彼は今先ほどおっしゃったことの中ですごく心に残っている。それは、毎日唱えること、そして毎日本を読むこと。で、これは私は実行しています。そして、初めの頃は私はいろんなことを覚えられなかった。覚えようと思っても頭に入らなかった。ところが本当に集中して唱えて、本当に読むようになってから、そういうものが頭に入るようになった。それはその暗記ができるようになったということではなくて、心からはたかに入ってきて、ステイすると。そういう知識の得方ができるようになってきたということを体験しています。Just one comment about that, and that is that そのことにコメントさせてください。 just as we count how many rounds we chant, 私たちは何週唱えたか数えます。one can also count how many pages you read every day. そして毎日何ページ読んだかのも数えます。About 10 years ago, I had this revelation about all of Prabhupada's books. で、10年前、私はこのプラッパードの本を全部読もうとしました。I look at all the books and I think it's very difficult to read all these books. There's too many. で、いくらなんでもこれ全部見て、全部読むっていうのは多すぎると、これは大変だと思いました。I'd read some, but I feel unsatisfied.
で、いくらか読むけれども、何だか満足できない。But then I thought of a way to approach the situation. I thought of a way to proceed. I'm so sorry. Okay, so then I came with a plan. No, this is better. Oh, you gotta go. Yes, Okay. is there anyone who can translate? I will try. Will you? Thank you very much. すいません。 Actually, no, I want to thank Tapasvini for keeping the transcendental vibration going, the Hare Krishna Maha Mantra, Oh, this is because of everybody. and Mahatma Prabhu. All of the devotees who come here to chant Hare Krishna. 皆さんのおかげですね。もう these days, the young ones like about Toku and Takashi, they come and chant. So enthusiastic. Haribol. Oh, Haribol. And thank you very much for translating today. I'll see you later. Yes, yes. Okay, and we should end because it's past time. Are we ready? It's 2:25. I think I was supposed to go till 2. 皆さんごめんなさい。 Huh? So one last point, and that is if you divide up the books by pages, then you won't feel intimidated. けどプロパーの僕は読みたかったら分けて決めるの。今日何ページぐらい読めばいい。そしたら心が満足してイライラしないです。 For instance, the Bhagavad Gita has a certain number of pages. 例えばバグワッドギターはいくつかページがあります。 If you count how many pages there are, それで数えて何ページぐらいある。 and then you divide up the number of pages you need to read to finish in a certain time. それで多分自分の心に時間決めて、このページは何日ぐらいでは手を割りたいです。それ決めて、 Then every day you take your daily quota of reading. それで分けて、自分が例えば1日8ページ読んだら、それでこの私の決まった時間で終わる。それで8ページ毎日読めばいい。 You can make great progress. そしたら、Right. スピリチュアルプログレスは結構楽になる。 Consistency is important. 同じこと毎日やることは、バクティに一番大事なこ Gaur Premanande. Haribol. Thank you very much, everyone, for coming here on this Sunday. And now we're all going to go out. と。いいよ。 Hare Krishna. Vajagoptarishcha Kripasnavemacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Gaur Premanande. Haribol. Okay. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna.
Shri Rajacharya Stotra Shri Shimad Vacharana Bhaktivedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai Om Vishwabhat Paramahamsa Shri Rajacharya Stotra Shri Shimad Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Ki Ananta Koti Vaishnavinda Ki Namacharya Shri Haridas Thakur Ki Prem Gaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Ki Shri Radha Krishna Gopinath Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki Vrindavan Dham Ki Shri Mai Purnavadip Dham Ki Shri Jagannath Puri Dham Ki Tulsi Devi Bhakti Devi Ki Shimula Devi Ganga Devi Ki Samveda Bhakti Vrinda Ki All glories to some devotees. All glories to some devotees. All glories to some devotees. Lord Premanande.あ、皆さん、バシシカクラブから、マハプラサードの、いただいてください。お土産です。Please take one Maha Prasad. Thank you. じゃあ、私、パスI already did. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. I have more. I have more if it's finished. Okay. I have more. Hare Krishna. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Shri Vrindavan ki jai. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. 梶山さん、はい。元気ですか？ Hare Krishna.